Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab thiab ua tsaug uas nej tig rov qab los mus koom peb Hmoob Koob Pheej tshab txhais kev pw tsaug zog pom nyob rau saum YouTube no thiab. Hnub no peb yuav los mus tham txog kev pw tsaug zog mus pom tus uab lag dub. Yog nej leej twg tau pw tsaug zog mus pom tus uab lag dub no ces ib, koj yuav tau ceev faj kev tawm rooj, yuav tau ua tib zoo saib lub sij hawm kom zoo mam li mus thiaj li yuav tsis raug teeb meem rau koj. Ob, tsis tas li ntawd xwb, tej zaum koj tej me tub me ntxhais lossis yog koj tus kheej yuav raug khaub thuas, yuav muaj kev noj tsis qab nyob tsis zoo. Dhau ntawd los nws kuj muaj feem cuam tshuam hais tias tej zaum koj yuav hnov lub moo ploj moo tuag tuaj txog rau koj thiab no na. Es nej coj mus soj ntsuam saib seb puas yog li no. Es ua tsaug nej tuaj koom peb, nco ntsoov subscribe es peb muaj yam tshiab koj thiaj nrog peb hnov thiab koj thiaj nrog peb paub. Hauv no peb kuj muaj ntau yam xws li qhia tshuaj ntsuab, qhia kev saib sij hawm, kev saib mob no na. Es nco ntsoov sau ntawv rau peb, yog koj muaj lus nug mam li ntsib nej sawv daws dua rau lwm zaus.